Les contaré mi secreto de cómo disminuyo el frizz en un solo paso y con un solo producto, y es el aceite reparador de puntas de La Receta. Oigan, este aceite me encanta porque además de que huele delicioso, oigan, deja el pelo tan lindo y es inmediato el cambio solamente con una pasada. Vean ya la diferencia. De verdad, este producto se lo recomiendo a ojo cerrado, deja un brillo hermoso en el cabello, además de que no es para nada grasoso, además de que obvio repara las puntas. De verdad me encanta y lo recomiendo full.